Amerikamiut nunanut allanut ministeriata Antony Blinkenip nunatsinniinnera pillugu immikkut ittumik, tassa toqqaannartumik aallakaatitsinerup aappaa aallartippoq, isiginnaarluarisi, raatiukkullu tusarnaarluarisi. Maani studiami nikorfaqatigaara, tassa Lars Emil Johansen, aamma Sara Olsvig Danmarkimiit peqatigissavarput. Tassuugu Kangerlussuarmiit Air Greenlandip hangarianiit tassa 16.45 Naalakkersuisut siulittaasuat Múte Bourup Egede, nunanut allanut naalakkersuisoq Pele Broberg, USA-p nunanut allanut ministeriat Antony Blinken, Danmarkip nunanut allanut ministeriat Jeppe Kofod peqatigalugit tusagassiortunik katersortitsinissaat toqqaannartumik aallakaatissavarput. Tusagassiortunik katersortitsineq tuluttut ingerlanneqartussaammat KNR2-kkut toqqaannartumik kalaallisut nutsigaq malinnaaffigisinnaavarsi. Kalaallisut nutsernera raatiukkut aallakaatinneqassaaq. Siullermik Lars Emil Johansen tikilluarit. Qujanaq. Tassuugu tassa nunat pingasut ataatsimoorlutik tusagassiortunik katersortitsissapput. Saqqummiinissaanni suut ilimagisinnaavagut? Qularnanngilluinnarpoq nunatta sillimaniarnikkut illersornissakka pingaaruteqarnera oqaluuserineqassasoq, aamma qularnanngilluinnarpoq silaannaq allanngoriartornerata tunngasumik nunatsinni paasissutissat katersorneqarsinnaasut eqqartorneqarumaartut. Kisianni una immaqa pingaarnerpaatulluunniit oqaatigineqarsinnaavoq, USA-p nunanut allanut ministeriata Kalaallit Nunatsinniinnera, nunatsinnilu naalakkersuisut siulittaasuanut tikilluaqquneqarnera, nunatsinnilu nunanut allanut ministerimik taavalu Danmarkip nunanut allanut ministeriat peqatigalugit ataatsimeeqatigiinnerat. Silarsuarmioqatigiinneq tamanut nalunaarneruvoq USA-p Kalaallit Nunaat qanimut suleqatigorusukkaa. Takutitsineruvoq taanna pingaartorujussuaq. Aamma isumaqarpunga sorpassuit tamarmik ataatsikkut aaqqinneqarnavianngillat, nanoqqutit akunnerata aappaata affaata, nanoqqutit akunnerata aappaa avillugu ingerlanerani. Kisianni aallartinnissaataassooq ilimagaara immaqa suleqatigiinnissaq qanoq ingerlassanersoq taanna oqaluuserineqassasoq. Tassa saqqummiussineranni isumaqatigiissummik naatsorsuuteqassaagut? Isumaqarpunga isumaqatigiissumik annertoorujussuarmik soorlu forsvarsaftale 51-imeersoq atorunnaassasoq nutaamik taamaattumik naatsorsuuteqarsinnaanngilagut. Kisianni isumaqarpunga isumaqatigiissuteqartoqassappat taava suleqatigiinnerup qanoq isikkoqarnissaa, qanorlu aallartinnissaa, ingerlaqqinnerit isumaqatiginninniarnerit oqaloqatigiinnerit qanoq ingerlaqqissanersut taanna isumaqatigiissutinneqarnissaa maani ilimanarluarsinnaavoq. Illit qanoq eqqoriarsinnaaviuk tikeraartoqarnerput nunatsinni taama pissaaneqartigisumik qanoq isumaqarpa? Tassa isumaqarput nunarput avaqqunneqarsinnaajunnaartoq Issittumi Issittulernngusaanneq eqqartorneqartillugu ila. Maannamut Rusland USA-lu anneruniuttut issimapput ila Ruslandip sakkutooqarfippassuani qangali inuerutereernikut, atorunnaareernikut, atulerseqqiortormagit Sibiriap sineriaani. Taava USA-p aamma maannakkut takutikkusuppaa aamma uagut maaniippugut, Pituffimmiiginnanngilagut, aamma Kalaallit Nunaata naalakkersuisui tikillugit oqaloqatigaagut, ataatsimeeqatigaagut, ikinngutigaavut, isumaqarpunga taanna oqariartuut pingaaruteqartorujussuusoq. Arlaannik Kalaallit Nunaat pissarsiaqarnissaa naatsorsuuteqassaagut? Tassami ungasinnerulaartoq pingaartumik eqqarsaatigalugu nunatsinni iluaqutaasumik aamma ila illuatungaannaani iluaqutaasumik isumaqatigiissuteqartoqarnissaa ilimananngilaq. Tassa Amerikamiunut iluaqutaasorujussuuvoq assersuutigalugu Pituffik. Kisianni aamma isumaqarpunga sakkutooqarnikkut annertusaassagunik Kangerlussuaq siornatigut sakkutooqarfigereersimasoq. Imaassinnaavoq sakkutooqarfinngoqqinnissaa oqaloqatigiissineqarsinnaasoq. Immaqalu sakkutooqarnermut tunngasut Kangilinnguaninngaanniit Nuummut nuunneqarsimasut, Kangerlussuarmi immaqa katersorneqarsinnaanerat naluara. Oqaluuserineqarsinnaasut ilimagineqarsinnaasut ilagaat. Uterfigeqqissavatsigit. Tassa isiginnaarutikkut toqqaannartumik aamma attaveqarfigaarput Sara Olsvig. Tassa Danmarkiminngaanniit peqataavoq. Sara, illit immikkut ilisimatusaatigivat nunatsinniit, nunatta avammut qanoq attaveqarnera. Erniinnannguaq, tassa tusagassiortunut katersortitsinermi illit aamma apererusuppakkit. Saqqummiinermi suut ilimagineqarsinnaappat? Tassa immaqa siullermik soorunami Amerikamiut naalakkersuisortaavisa kalaallit nunaanneqarnerat toqqammaveqarpoq. Naak Amerikamiut naalakkersuisuisa præsidentia siuliat Kalaallit Nunaanni pisiariinnikkumalluunniit oqariartuuteqarsimanera. Ukulu massakkut naalakkersuisunngortut Issittugut, nuiaasut Issittugut, qanillattorniarlugit imatut pisiariumannatik kisianni suleqatiginnissutik qanillattorumanertik takutikkiarpaat uani Kalaallit Nunaanneqarnerminni. Kisiannili tassunga peqqutaaqataavoq Amerikamiut Kalaallit Nunaat nunarput geografiskimik inissisimanera assorujussuaq pingaartummassuk arlaatigut akuuffigissallugu. Tassami nunarsuaq qiviaraanni Kalaallit Nunaat Amerikap Ruslandillu akornanniippoq. Aammalu missilit eqqarsaatigalugu illersornissamut aaqqissuussaasimanerat Amerikamiut. Tassunga Kalaallit Nunaat Pituffik aqqutigalugu pingaaruteqartuinnartumik inissisimavoq. Taamaammat anguniagaat siulleq tassaavoq Kalaallit Nunaannut nangittumik namminneq sillimaniarnertik eqqarsaatigalugu attaveqarluarnissartik. Taannalu eqqarsaatigalugu tassa pinngitsooratik naalakkersuisooqatigiinnissamut takullugu tupigusuummilaarsimassapput tassani danskisut allassimavoq demilitariseerissasoq Kalaallit Nunaat, kalaallisuani sakkulersorfiussanngitsoq Kalaallit Nunaat. Unalu oqaaseq demilitariseringi tuluttut ima paasisassaavoq sakkutooqarfiit sakkullu, sakkutuullu tamarmik piiarneqassasut. Taamaammat Amerikamiut pinngitsooratik paaserusussimassavaat tamanna qanorpiaq paasisassaanersoq. Tassami namminneq illersornissaminnut Kalaallit Nunaat suli atorfissaqartippaat. Aap. Taanna eqqaalaariarutsigu Amerikamiut tassa nunatsinni Issittumi sakkutooqarnikkut nukittorsaassalluni oqariartornera. Naalakkersuisooqatigiillu isumaqatigiissutaanni allaqqasoq tassa tassami sakkulersorfiussanngitsoq nunarput. Taakku aporaapput. Naalakkersuisut taanna anguniagaallu aporaannerat. Sakkutooqarnikkut annertusaasoqassappat USA-minngaanniit sakkutooqanngitsoorsinnaagamik. Qanoq tamanna paasisariaqarami? Maannakkorpiaq ilimananngilluinnarpoq Amerikamiut Kalaallit Nunaanni sakkutooqarfeqarunnaassasut. Kisianni 2004-mi Igalikumi isumaqatigiissut aqqutigalugu Kalaallit Nunaata nammineq piumasarinikuuaa suli annertunerusumik sakkutooqarfeqarnikkut Amerikamiut nunatsinni atuissanngitsut apereqqaaratik. Taamaammallu aamma naalakkersuisuninngaanniit massakkut Inatsisartuniillu isummerfissat pingaarutilerujussuit ilaat tassaavoq Amerikamiut massakkut aperissagaluarpata sakkutooqarnikkut suli annertunerusumik Pituffimminngaanniit peqalissallutik atorfissaqartillugu taamaalioqqusaassanerlutik, taava Kalaallit Nunaat erseqqissumik isummertariaqarpoq. Tassungalu aamma immaqa ilanngullugu taaneqarsinnaavoq danskit illersornissamut Kalaallit Nunaat suliaqarnerat innuttaasut atugaannut sammineruvoq. Aammalu massakkut Folketingimi 1,5 milliard koruunit nalinganut Kalaallit Nunaat nakkutilliinerunissamik aningaasaliisimaneq taanna nalinginnaasumik nunarsuarmioqatigiit akornanni sakkulersornerunertut isigineqanngilaq. Amerikamiulli danskit taarsissappatsigit taava pinngitsoorani sakkulersornerunertut isigineqassooq. Taamaammat naalakkersuisooqatigiit isumaqatigiissutiminni sakkulersorfiunnginnissamik oqaaseqarnerat, danskisullu demilitariserinissamik oqaaseqarnerat, taanna qanorpiaq paasisassaanersoq Amerikamiunullu qanillattorneq aamma sakkutooqarneq eqqarsaatigalugu qanoq ingerlanneqassanersoq mianereqqinnaartumik immaqa ingerlanneqartariaqartutut taasariaqarpoq. Aap, tassa nunatsinni naalakkersuisut qanoq akissuteqarnissaat tassunga tunngatillugu ilimagissavarput. Nalunartua taanna aamma imaakkami Kalaallit Nunaanni maannamut avammut saqqummiunneqarsimasunik suli takunngilagut Issittumut Kalaallit Nunaat nammineq periusissiaa. Imaluunniit illersornissakkut sillimaniarnikkut politikkikkut iluani Kalaallit Nunaat nammineq periusissiai. politikkiiluunniit. Suliassat taakkua naalagaaffiup ataaniittuummata, imaluunniit ataaniittuutinneqartarmata, Kalaallit Nunaat suli maanga tikissimarpasinngilaq nammineq isummerfigissallugit. Taamaammallu qanorpiaq oqariartuuteqarniarnersoq nalunarpoq, kisianni pitsaasuussagaluarpoq Kalaallit Nunaat nammineq periusissiortuuppat Issittumi qanoq inissisimarusunnerluni, illersornissakkut sillimaniarnikkullu aamma qanoq inissisimarusunnerluni, taavalu isummersornerit taakkua siammasissumik Inatsisartuni aamma toqqammaviligaalluartumik eqqartorneqarluagaasimasunillu inissikkaanni. Taamaannikkut aamma suliassaqarfinni taakkunani naalagaaffiup akisussaafferigaluagaanni Kalaallit Nunaat nammineq isummani erseqqissarsinnaaniassammagu. Taamatut sakkulersorusunnerani USA-minngaanniit, tassa Amerikamiut Issittumi sakkulersornissamik annertusaaniarnera nunatsinni arlaatigut tigussaasumik kinguneqassava, soorlu tunineqarnissarput ilimagissavarput? Tassami massakkut ukiuni makkunani tusaarpiannginnakkit ima tusaavakkit tunineqarnissarput ilimagissavarput, aap. Ulluni makkunani oqaluttuarisaanerup tassunga killereernerani nunat taamaaliinnarlutik tunineqarsinnaanerit killeqarpoq. Aamma Kalaallit Nunaat erseqqissumik oqareerpoq, pisiarineqarusunnani, niueqatigiinnikkullu, kulli suleqatigiinnerunissamut ammalluni. Aamma taanna ajunngilluinnarpoq. Uanili eqqumaffigisassaq tassaavoq Amerikamiut massakkut Issittumut tunngasutigut eqeertutut innikuupput, takusinnaalersimavaat russit annertunerusumik sakkulersuisut Issittumi namminneq sinerissaminni aamma timmisartuni sakkutuuni atorneqartartuni Kalaallit Nunaanni anngussinnaasunik peqarput, annertusiartuinnaavilluni tamanna. Aamma takusinnaavaat Kina Issittumut soqutiginnikkaluttuinnartoq, niueqatigiinnikkullu aamma tassuunatigut akuunermigut pissaaneqaleraluttuinnarusuppasittoq Kina. Amerikamiullu maannakkorpiaq politikki ingerlataat Issittumut nunarsuarmioqatigiinnullu tassaavoq unammilleqatigiinneq, tassa pissaanilissuit akornanni unammilleqatigiinneq, great power competition. Tassanilu unammisaat, unammilligaallu tassaapput Kinakkut Ruslandilu. Taamaammallu Amerikamiut massakkut pisariaqartippaat Issittumi aamma pissaanilissuartut inissisimasutut isikkoqassallutik. Tassanilu Kalaallit Nunaat assut namminneq tamassuma angunissaanut pingaartippaat. Sara, uterfigeqqikkumaarpakkit. Lars Emil, illit maannakkut apererusuppakka Sara apeqquteqarfiginerat assingatigut, soorlu oqaatigereerparput aamma illit nammineerlutit oqaatigereerpat Issittumi pissaanilissuit ukua pissaaneqarniunnerat tassa ersersinneqarpoq. Nunatsinnilu taava USA, tassa Amerikamiut sakkulersornissaminnut annertusaaniarnerat nunatsinnut qanoq isumaqassava? Isumaqarpunga taanna imatut paasisariaqartoq ila sakkutooqaffeqarneq aamma sakkulersorneq taakku assigiinngitsuupput ila. Sakkutooqaffeqarneq tassaavoq pisariaqalissagaluarpat illersorsinnaajumalluni sakkutooqaffeqarneq. Imaanngitsoq saassussinissiunertaralugu sakkutooqarfiliortoqartoq. Taamaattumik isumaqarpunga una oqaatigisariaqartoq soorlu Pituffiup maannakkut atorneratut ittumik, Pituffik annertusaaffigineqassappat, imaluunniit Kangerlussuaq aamma sakkutooqarfittut pilerseqqinneqassappat, taanna soorlu sakkulersornertut ila taanna Sara Olsvig oqaatigisaa ilumoorpoq. Kalaallisut oqaatigigatsigut oqaatigineqartoq taanna sakkulersorneq, taanna sakkulersortoqassanngitsoq, demilitariseringi nutserneqarnera immaqa taanna aporfissartaqarpoq. Isumaqarpunga aamma oqartariaqarlunga, soorlu ila sakkulersornermut tunngasunik oqaloqatigiinnerit taakkua. Aamma imatut una paasisariaqarpoq Ruslandip USA-llu nunat allanut ministerisut ippassaq Islandimi naapinnerminni aamma una paasititaa tassaavoq Rusland USA-lu siunertaqanngitsut sakkutuunik aporaallutik, issittulerngusaatissallutik kisianni suleqatigiinneq aqqutigalugu. Aamma taamaattumik Arktisk Råd taanna 1996 pilersinneqartoq nunatta peqataaffigisaanik. Taanna pingaartorujussuuvoq Arktisk Råd taanna tassaavoq Issittumi eqqissisimasumik sakkulersorfiunngitsumik kisianni isumaqatigiinniarnerit aqqutigalugit diplomati aqqutigalugu, suleqatigiinnerit naalagaaffiit assigiinngitsut akornanni ingerlanneqassasoq. Taamaattumik isumaqarpunga, soorunami aamma ila sakkutooqarfeqarnera annertuneqarnissaanut apeqqut. Naalakkersuisooqatigiinnermi isumaqatigiissummi taamaallaat aalajangersorneqarsinnaasorinngilara uanga. Qularnanngitsumik aamma Inatsisartunut oqallittoqartariaqarpoq, Inatsisartuni isummertoqartariaqarpoq, qanoq ittumik nunarput. Ila nunatta atorneqarnera NATO-minngaanniit allanngussanersoq, allanngussappat suna sumut killilluni allanngorsinnaanersoq taanna Inatsisartuni isummerfigineqartariaqarpoq. Isumaqarpunga aamma nunatsinni Inatsisartut peqataanerulertariaqalersut Naalakkersuisut maannamut annertusiartortumik peqataapput. Kisianni tassa silarsuarmiut tamarmik isaat nunatsinnut sammipput, kineserinut allaat, russinut allaat, EU-mut allaat, Amerikamut allaat, aamma uagut nammineq nunatsinni politikerigut isumaqarpunga annertunerusumik maannamornit tassunga tunngasumik sammisaqartariaqalersut, aamma isummerfigalugu uagut peqataaffigisinnaasarput sumut killeqarpa, aamma uagut peqataanissarput suna imaqassava. Apeqqut taakku pingaartorujussuupput, nunatsinni politikerit akornanni Inatsisartuni Naalakkersuisunilu taakku isummerfigissallugit. Tassa eqqaalaassavara, tusagassiortunut katersortitsinissaq kingualaartoq tusarparput. Tallimat qaangilaarnerani aallartinnissaa pissaaq. Maanilu eqqartueqatigilaakkakka tassa Lars Emil Saaralu oqallinneq maani ingerlaterusaassavarput. Lars Emil maannakkut tassa aajuna nalunngisarput. Tikeraartoqarpugut Amerikaminngaanniit Kangerlussuarmiipput maannakkut. Nunatsinni tikeraartitsisullu Amerikamiullu imminnut qanoq ataqatigiinnera immaqa oqaloqatigiinnera qanoq takorloorpiuk? Isumaqarpunga taanna ikinngutigiittut aamma ataqqeqatigiittut ingerlassoq. Ila 1988-imi Kalaallit Nunaanni nunatsinni nunat allanut illersornissamullu ataatsimiittaliaqalermat. Tassunga tunngatillugu ataatsimiittaliaq taanna USA-mut angalaarpoq taamanikkut sakkutooqarfiit ilaatigut USA-miittut taavalu aamma Pentagonimi oqartussat ilaatigut naapiartorlugit. Taanna oqariartuut Amerikamiuninngaanniit taamanikkut apuunneqartoq uagutsinnut tassaavoq Kalaallit Nunaanniinnertik assut pingaartikkitsik aamma Kalaallit Nunaanni ikinngutitut imminut isigisut Amerikamiut aammalu Pituffimmiinnertik aammalu taamanikkut Kangerlussuarmiinnertik qujamasuutigigitsik. Qularnanngitsumik aamma taanna taakkua maannamut attanneqarput. Aamma massakkut nunat allanut ministerinngortoq Antony Blinken diplomatiuvoq, tassa imaappoq atorfiliuvoq, manna tikillugu atorfilittoq sulisimasoq, ila præsidentit assigiinngitsut sulissimavai, taavalu aamma diplomatitut aamma sulisimalluni. Taamaattumik oqaloqatigiinnerit torersumik ingerlassutut naatsorsuutigisariaqarpoq. Yes. Tassa uterfigeqqissavakkit. Maannakkut Kangerlussuarminngaanniit tusagassiortoq suleqaterput aaqqissuisoq KNR-imi Arnaq toqqaannartumik attaveqarfigissagatsigu. Arnaq, tusagassiortunut katersortitsinissami maannakkut utaqqivusi Kangerlussuarmiillusi. Susoqarpa? Aamma tusaagunanngilaanga. Kangerlussuarmi tassa Arnaq Nielsen maani aaqqissuisoq. Tassa aappaasivara massakkut. Nuisallunga. Takusinnaasarsi studiet maani inuit utaqqerarput tusagassiortorpassuit. Tassa Blinken tikeraarnerani taakkua nunanut allannut naalakkersuisut ministerillu kinguaattuulaaqqasoq paasivarput 17.05 missaani tusagassiortunut katersortitsineq aallartissasoq paasitinneqarpugut. Kinguaattuulaarneq pequtaatinneqarpoq pikani qaqqamukaramik qamani ataatsimeereerlutik ilimagisaminnik sivisunaarnerulaarsimagamikku taannagu peqqutigalugu. Tassa 17.05 missaani maanga apuuttussaassapput, taavalu oqaatigisinnaavara minutsit marluk aallarniisussaapput tamarmik, taavalu nunat tamaavimmik apeqqummik ataatsimik aperisinnaatitaallutik. Tassa maani utaqqerarput tusagassiortorpassuit Amerikaminngaanniit taavalu aamma Danmarkiminngaanniit. Arnaq, Kangerlussuarmi ulloq qanoq pisoqarpa, qanoq malugaajuk, susoqarpa? Tassa uagut utaqqigallarpugut maani isersiilluta pissanganarpoq qanoq takkuttoqarumaarnersoq. Taamaattumik utaqqerusaaginnarpugut, tassa oqarnittut 1705 missaani aallartittussaassaaq tusagassiortunik katersortitsineq. Taakkulu ikani sisamat issiaviit piareersimapput, uani Saamimminngaanniit Pele Broberg taava Múte Bourup Egede, Antony Blinken taavalu Jeppe Kofod, ikani talerpiata tungaanut tussaassalluni. Allamik ilanngutassaqanngikkallarpunga kisianni tassa 1705 missaani paasinarpoq maanngaanniit tusagassiortut katersortitsiumaartut. Arnaq qujanaq. Tassa maani Lars Emil uterfigeqqeriarutsigit. Tassami tikeraartoqarnerput maannakkut tassa Issittup soqutigineqaleraluttuinnarnerani tunngaveqarpoq. Taavalu soorlu ukua eqqarsaatigalugit USA Amerikamiut ilaa sakkulersornissamik annertusaaniarnerat naalakkersuisooqatigiinnermullu isumaqatigiissummut aporaannerat tassa sakkulersorfiussanngitsoq nunarput annikitsumik eqqaalaarparput. Tassa qanoq taakkua aporaannerat isumaqarpa? Isumaqarpunga sakkortuallaat oqaatigissallunga aporaannerat immaqa paasinninneq oqaatsini taakkuninnga soorlu naalakkersuisooqatigiit isumaqatigiissut taanna paasinninneq taanna qanoq nassuiarneqarnera paasinninnerup taanna apeqqutaasorujussuusoq. Taamaattumik aporaanneq taassallugu tulluakkut. Una oqaatigerusuppara allanngorneq angisoorujussuuvoq ilaa Trump qanittukkut præsidentiujunnaartoq. Præsidentiunerma nalaani oqarpoq, Kalaallit Nunaat pingaaruteqarnera nalunnginnamiummi pisiariinnartigu. Maannakkut Biden naalakkersuisui tassani nunat allanut ministeri Kalaallit Nunaannukarpoq. Kalaallit Nunaanni naalakkersuisut naapikkiartorlugit Kalaallit Nunaanni, Kalaallit Nunaat oqaluuseriniarlugu. Taanna angisoorujussuuvoq ilaa, Trump oqarpoq Danmarki oqaloqatiginiarlugu Kalaallit Nunaat pisiarinissaa pillugu. Kisianni Biden naalakkersuisoq oqarpoq Kalaallit Nunaannukarluta aamma naalakkersuisut oqaloqatigissavagut. Taanna isumaqarpunga aamma maluginiagassaasoq annertuumik. Aporaannertut isiginngilara uanga taanna naalakkersuisooqatigiit isumaqatigiissumminni allassimasaat aamma naatsorsuutiginngilara taanna saqqummiunneqarsimassasoq massakkut naapeqqaarnermi. Issittoq eqqarsaatigissagutsigu. Issittoq qanoq inissisimava aamma nunarput Issittumut tunngatillugu qanoq inissisimagami? Tassa nunarput Issittup ilagaa Issittumiippoq, ila Arktisimiippoq. Kisianni tassa Arktis taanna ila, Qalasersuaq avannarleq, Sikuiutit avannarleq. Taanna sineriaqarfigineqarpoq naalagaaffinni assigiinngitsunik arfineq-pingasunik, taakkunani ilaallutik Rusland USA-lu. Aamma tassani ilaapput Norge, aamma Island, aamma Canada. Taava arlalippassuit tassaneerparput. Kisianni tassa aamma oqaatigisariaqarpoq, nunarput taakkua qeqqarpianniikkami naalagaaffissuit marluk, Rusland, USA-llu. Taamaattumik nunatsinninngaanniit paasiarneqarsinnaapput Amerikami saassussinerisiulluunniit. Kisianni taakkua misilit eqqartorneqaraanni silaannakkut saassussinerit Pituffimmi paasilertorneqarsinnaapput suli Amerikami apuuteqqajanngitsut. Kisianni Sibiriap sineriaani sakkutooqarfilersoqqinnerat russit. Aamma illuatungaatigut isumaqarpunga sissuigassartaqartoq tassa aqqartartutigut aamma aqqartartigut aamma tassa piviusunngortitsipput aqqartartunik aallartitsinnaallutik Sibiriap kangerluaninngaanniit USA-mut apuussinnaasunik. Aamma taanna isumaqarpunga isummerfiginiassaq ilagissagai qanoq ililluni taanna illuatungilersimarneqarsinnaanersoq. Sara aamma aperilaarumaarniarpakkit. Issittup inissisimanera nunarsuarmi maannakkut qanoq ippa, aamma nunatta Issittumi inissisimanera illit qanoq isumaqarfigaajuk? Ullumikkussaaq Issittumi siunnersuisoqatigiit ataatsimiinnerat assersuutigineqarsinnaavoq. Lars Emil aamma siuliani oqaatigaa Issittumi siunnersuisoqatigiit 1996-imi pilersinneqarmata, Kalaallit Nunaat issiaqataavoq, peqataavoq, pilersitseqataavoq, aamma aallaqqaataaniilli ukiullu siulliit immaqa 15-20 Issittumi siunnersuisoqatigiinni suliaq annerpaamik tassaasimavoq, peqqissutsikkut, inuuniarnikkut, avatangiisitigullu, Issittumi pisut eqqartussallugit suleqatigiissutigissallugillu. Ukiunilu massakkut qulinngulersuni kingullerni takuarput Issittumi Siunnersuisoqatigiinni assigiinngitsutigut sammisat taakkua suli sammigaluarlugit, naalagaaffiit ilaasortaasut taakkua arfineq-pingasut nunat namminersortut nunat inoqqaavisalu saniatigut peqataasartut, pingaarnertut inissikkaluttuinnartut, ingammillu aamma naalakkersuisuutitatik nunanut allanut naalakkersuisuusut peqataatittarpaat annerusumik. Taamaalinikkullu aamma soorlu ullumi ataatsimiittoqarmat takuarput russit massakkut siulittaasutut inissittut Issittumi Siunnersuisoqatigiinni eqqaavaat sillimaniarnermut tunngasut siunnersuisoqatigiinni siuliani akuutinneqarneq ajoraluarpoq, eqqartorneqarneq ajoraluarpoq pisortatigoortumik eqqartorneqarnerulertikkusukkaat. Taamaalinikkullu takutinneqarpoq Issittumi Siunnersuisoqatigiinni kikkiartorsimasut inuiaat suleqatigiiffiattut immaqa inissisimanerunikuusimalluni massakkut naalagaaffiit arfineq-pingasuusut suleqatigiiffiattut inissilluni. Taamaalillutalu takusinnaavarput nunat namminersortut, nunat inoqqaavi peqataajuaannartut aamma maannamut inissisimanerat immaqa tatisimaneqarnerulernikuusoq. Nunatta aamma misigereerpaa siornatigut soorlu issiasarnerit, erfalasut ersialaarneri, taaguutillu massakkut Kingdom of Denmark taamatut allassimavoq, siornatigut Danmark, Kalaallit Nunaat, Savalimmiut taamatut allassimasaraluartut. Sara, sooruna nunarput isiginiarneqarnerulersikkusukkaat? Tassami Amerikamiut massakkut aamma nalunngilarput ukiuni kingullerni tallimat arfinillit arfineq-marluk takusimagaat Kinamiut Kalaallit Nunaannut soqutiginnikkaluttuinnarsimasut. Minnerunngitsumik maluginiarsimavaat siullertut kangilinnguit Kinamiunit pisiariumaneqalersimagaluartoq, taamaalisoqarneranilu aamma tassanngaannaq danskit illersornissamut politikkikkut aalajangiisartui aalajangerput danskit forsvariat suli kangilinnguaniissasut tassa Grønnedalimi. Tassani nalunngilarput Amerikamiut arlaatigut tassuuna aamma isummersorsimanerat tunngavigalugu taamaalisoqartoq. Aamma takuarput mittarfinnut tunngatillugu Kinamiut sanaartortussatut suliariumannittussarsiornermi neqerooruteqartinneqarmata aamma Amerikamiut uissuummerput taavalu aamma danskit kinguninngua aningaasaliiartorlutillu Amerikamiut nalunaarput 2018-imi ukiakkut Kalaallit Nunaanni mittarfinnut aamma aningaasaleeqataasinnaallutik takorloorsinnaallugu taamaaliorunilli taamani nalunaarput. Taava tassa mittarfiit sanaartorneqartussat dual use-imik atorumallugit tassalu sakkutooqarnikkut aammalu innuttaasunut atorneqarsinnaallutik. Aap. Sara, eqqarsaatigissagaanni uani eqqartukkatsinni danskit nunanut allanut naalakkersuisuat Jeppe Kofod eqqartukkatsinni maannakkut tassa taanna angut qanoruna inissisimasoq? Jeppe Kofod massakkoqqissaaq ulluni makkunani ajornangaatsiartumik suliassaqarpoq. Ullumikkut nunatsinni naalakkersuisunngorlaat erseqqinnerusumik oqaatigivaat nunatta sillimaniarnikkut nunanut allanut illersornissakkullu suliassaqarfinnut tunngasunut nammineq aalajangiisinnaatitaanera annertusiartuinnartoq. Takusinnaavarput aalajangikkat Kalaallit Nunaanni ingerlanneqartut, ingerlanneqartussaasullu namminersorneq pillugu inatsit malillugu, aatsitassarsiornermut tunngasut, mittarfeqarnermut tunngasut, angallannermut tunngasut, assigiinngitsutigullu niueqatigiinnermut tunngasut, annertusiartuinnartumik nunarsuarmioqatitta akornanni pisut peqqutigalugit sillimaniarnermut qanilliartorput. Tassa sillimaniarnermut arlaatigut tunngasutigut aamma sunnerneqarsinnaanermik qanilliartorput. Taamaammallu Kalaallit Nunaat massakkut suliassaa pingaarutilik tassaavoq tassa namminersorneq pillugu inatsit malinniaraanni, namminerlu aalajangiisinnaatitaaneq tassuuna tassami pigineqalersimasoq atussagaanni, taava erseqqissorujussuarmik aamma danskinut qanoq suleqatigiinneq ingerlatissanerlugu aaqqissussallugu. Taannalu suli aaqqissorneqarnikuunngilaq. Taamaammat naalakkersuisunut massakkut naalakkersuisuusut erseqqinnerusumik oqariartorput, siuliini kisianni aamma taamatut inissisimasimapput. Taavalu massakkut taama danskit naalakkersuisuat minnerunngitsumik nunanut allanut naalakkersuisuat Qanoq taanna balanceererlugu tassa oqimaaqatigiissillugu ingerlatissanerlugu soorunami unamminartumik inissisimaffigaa, illuatungaani naalagaaffiup sinnikkami soqutigisai illersortariaqarmagit illuatungaanilu Kalaallit Nunaat namminersortoq, namminertut aalajangiisinnaatitaasoq, inissaqartissallugu namminertut aalajangiisinnaatissallugu aamma tassami ingerlatsisariaqarami. Saara, uterfigeqqissavatsigit. Tassa Lars Emil aamma illit assingusumik apererusuppakka. Tassa Kalaallit Nunarput soqutigineqaleruttuinnarpoq aamma Issittumik eqqartuisoqartillugu soorlu maannakkut tassa nunat allaninngaanniit pissaanilissuit annersaanni ilaanni tassa USA-minngaanniit tikeraartoqarpugut. Naalakkersuisugullu tassa tikeraarnermut aamma pingaartinneqarluni orninneqarpoq Kangerlussuarmut. Jeppe Kofod uani tassa danskit nunani allani naalakkersuisut inissisimanerat illit qanoq isumaqarfigaajuk? Tassa maannakkut pissutsit atuutsillugit ilaasussaavoq. Ila takorloorneqarsinnaanngikkallarpoq, Amerikkarmiut kalaallillu naalakkersuisuit toqqaannartumik kisimiillutik isumaqatigiinniartut. Kisianni takorloorneqarsinnaaleriartorpoq una. Amerikkarmiut kalaallillu naalakkersuisui isumaqatigiinniartut Danmarkip naalakkersuisuisa aallartitaqarlutik peqataaffigisaannik tusarnaartutut imaluunniit alaatsinaattutut. Aamma massakkut naalakkersuisut Danmarkimi Kalaallit Nunaannut isiginninnerat naalakkersuisuusartunut siornatigut allaaneruvoq. Eqqaamaneqassagunarsuuvoq taamanikkut Trumpip Kalaallit Nunaat pisiariniarlugu oqapiluullarmat. Taamanikkut Kim Kielsen taavalu Mette Frederiksen marluullutik oqaaseqareermat tamanna eqqarsaatigineqarsinnaanngitsorluunniit. Taava aamma Mette Frederiksen ilaatigut tunngavilersuinermut Danmarks statsministeria tunngavilersuinermut oqarpoq: Kalaallit Nunaat Danmarkip piginngilaa. Kalaallit Nunaat kalaallit pigaat. Taakku oqaatsit siornatigut Danmarkimi statsministeriusarsimasuni oqaatigineqarsimanngisaannarput. Allaat killutungaanut oqartoqartarluni ila Kalaallit Nunaat Danmarkip pigaa. Una oqarneq siunissami aamma tikkuussivoq qanoq suleqatigiinneq ingerlaartuaassanersoq annertusiartuinnartumik nunarput nunatta naalakkersuisui namminneq Danmarkip naalakkersuisui peqatigalugit naalagaaffeqatigiinneq atagaallartillugu taanna saneqqukkuminaassaaq. Nunatta namminneq naalakkersuisui isumaqatigiinniartalissapput, isumaqatigiinniartaleriartuinnaassapput Danmarkip naalakkersuisui peqatigalugit soorlu. 80-ikkut aallartinneranni Kalaallit Nunatsinni namminersornerullutik oqartussaasut EF-imut, taamanikkut EF-iusumut isumaqatigiinniarmata Danmark peqataatillugu, Danmark peqatigalugu. Taamaattukaanni ittumik qularnanngitsumik aamma apeqqutit uagutsinnut tikeqqusaanikuunngitsut. Tikikkiartuaarneqassasoq illersornissamut nunatsinni allanut tunngasut. Yes. Sara, saalaariarlugu. Sara Olsvig, taamatut aatsaannguaq eqqartukkagut uani Lars Emil eqqaasai. Tassa Pele Broberg Danmarkimi aamma naapeqatigeqqammerpaa Anthony Bideni. Tassanilu oqaatigivaa aamma uagutsinnut tusagassiortunut, tassa KNR-ikkunnut qallunaat tusagassiortuinnut oqaatigisarpaa Bidenimut apuussissalluni, Kalaallit Nunaat, Kalaallit Nunaajusoq, Savalimmiunngilaq, Danmarkiunngilaq. Tamanna oqariartuuteqarneq qanoq tiguneqarpa? Tassa Kalaallit Nunaata taamatut oqariartornera pingaarutilissuartut taasariaqarpoq, kisianni aamma soorunami nuna allaalluni, naalagaaffik allaalluni naalagaaffeqatigiinnerup avataaniittuulluni imaassinnaavoq ilaatigut paatsiveerunnalaartartoq. Tassami nuna tamalaat akornanni pissutsit qiviaraanni nalinginnaanerpaavoq naalagaaffik ataaseq ataatsimik nipeqartoq nunanut allanut tunngasuni politikkikkut. Massakkullu erseqaluttuinnarpoq naalagaaffeqatigiinnerup iluani nipit marluk pingasuulersut nipi ataasiinnaanani. Taannaavorlu aamma danskit naalakkersuisuisa akuersaariartuinnartariaqagaat, tassa taanna aamma oqaatigivara Kalaallit Nunaat nammineq periusissiorsinnaanissaa kunngeqarfiup taamatut isaasalerlugu taallugu periusissiaanut soorunami ilaasoqassappat ilaasoqassooq, kisianni aamma nammineq periusissiorsinnaanissaq, nammineq nipini atorlugu, nammineq politikkikkut isummersornini Inatsisartutigut, naalakkersuisutigut, inuiannilu aamma tamanna oqartussaaqataanera sapinngisamik soorunami atorlugu isummersorsinnaanini atorsinnaasariaqarpaa. Taannalu avataani isigalugu paatsiveerunnarsinnaavoq, pissutsilli taamaapput. Aamma una taamatut oqariartornera, tassa imminut naqqilaassaanga Antony Bidenimik oqartoorama aatsaannguaq Antony Blinkeniuvoq. Kisianni Sara Philip taamatut oqariartornera Kalaallit Nunaat Kalaallit Nunaajuvoq, Danmarkiunngilaq, Savalimmiunngilaq. Naalagaaffeqatigiinnermi tassunga, naalagaaffeqatigiinneq eqqarsaatigissagaanni paatsiveerussaataanngila? Tassa apeqqutaavoq naalagaaffeqatigiinneq qanoq isiginiarneqarnersoq danskinit, kalaallinit savalimmiormiuniillu. Taanna tassa eqqartoqqinneqartariaqartutut massakkut isikkoqarpoq. Nipit taakku assigiinngitsut tamarmik inissaqartinniarneqarpaat imaluunniit danskit ukiuni massakkut aamma kingullerni erseqqinneraluttuinnartumik kissaatiginikuusaat tassalu nunanut allanut politikkikkut sillimaniarnermullu politikkikkut nipit ataasiussasoq taanna attassinnaavaat. Tassa ukiuni tulliuttuni pissanganartoq ineriartortussaq malinnaaffigisassarput. Uanili nalunanngitsoq tassaavoq 2019-imi Kalaallit Nunaata Amerikkarmiunut isumaqatigiissusiormat juunimi 19-imi taavalu 20-mi Amerikkarmiut Kalaallit Nunaannut aamma suliaqarnerunialerlutik nalunaarmata Kalaallit Nunaata USA toqqaannarnerusumik suleqatigilerpaa. Taannalu allannguineq ukiuni tulliuttuni amerlasuunik sunniuteqartussaavoq. Sara, uterfigeqqikkumaarpatsigit. Lars Emil Johansen, illit aamma assinganik apererusuppakkit. Tassa uani eqqarsaatigivara, aperereerukku unitsittariaannavakka tusagassiortunut katersortitsineq aallartingajalermat. Kisianni assinganik apererusuppakkit Pele Brobergip oqariartornera tassa allaat nunani allani ministeri USA-minngaanneersoq oqariartorfiginiarnera Kalaallit Nunaat Kalaallit Nunaajuvoq, Danmarkiunngilagut Savalimmiormiunngilagut, Savalimmiunngilagut. Taamatut oqariartornera illit qanoq isummersorfigaajuk? Tassa isumaqarpunga pisusissamisoortut erseqqissassallugu namminiussuseqarpugut, naalagaaffeqatigiippugut maannakkut aaqqissuussaq najoqqutaralugu, kisianni inuiavugut immikkut ittut, taamaattumik Kalaallit Nunaat kallaallillu oqaluuserineqassappata taava Kalaallit Nunaanni kalaallit oqartussaasui toqqaannartumik oqaloqatigineqartariaqarput. Uanga isumaqarpunga taanna tupaallaatigissaanngitsoq, ineriartorneq tassunga ingerlavoq, Kuuk supisoq unitsinneqarsinnaanngilaq, namminersuleriartorneq ingerlavoq, aamma nunanut allanut illersornissamut tunngasut eqqarsaatigalugit. Taamatut oqariartorneq nunatsinnut tassa taavalu naalagaaffeqatigiinnermut tunngasunut qanoq isumaqarpa? Isumaqarpunga naalagaaffeqatigiinnermut aamma paaseqatigilluarneq, ila maannakkut Danmarkimi naalakkersuisut nunattalu naalakkersuisui paaseqatigilluarlutik ingerlappaat aamma namminersortunngoriartorneq nunatsinni. Aamma naatsorsuutigaara neriuutigalugulu tamanna pissasoq. Tassami siunertaanngilaq Kalaallit Nunaat namminersuleriartornera, inuianni kalaallinninngaanniit siunertaanngilaq uanga paasinnera malillugu Danmarkimik ingalassimanninniarnermut taanna tunngaveqassasoq. Kisiannili namminileriartorneq, tassa nammineq pisinnaaleriartorneq, Danmarki tunngikkaluarlugu namminersinnaassutsimik takutitsineq, taanna isumaqarpunga qassiliutissaanngitsoq. Tassa eqqaalaassavagut maannakkut tusagassiortunut katersortitsineq erniinnannguaq aallartissasoq oqartoqarpoq. Aallartinnginnerani nunatta naalakkersuisui maannakkut tusagassiortunut, tassami nunani allani ministerit Jeppe Kofod peqatigalugu USA-minngaanniit nunani allani ministerit naapeqatigivaat. Nunanut allanut kiinnertarnerput eqqarsaatigissagaanni naalakkersuisut siulittaasuatut qanoq pissuseqartariaqarpa naapeqatigigaanni taamatut pissaanilissuarninngaanneersut ministerit? Tassa kalaallit uagut ilisarnaatitta ilagaat inussiarnersuuvugut, tikeraanut tikilluaqqusillaqqissuuvugut, aamma naatsorsuutigippara naalakkersuisut siulittaasuat tamanna paasissagaa tikeraatsinnut. Kisianni aamma ilimagaara ersarissiartuinnassaq aamma silarsuarmioqatitta paasiartussagaat Kalaallit Nunaat inoqarpoq, Kalaallit Nunaat demokrateeqarpoq, Kalaallit Nunaat inatsisartoqarpoq, naalakkersuisoqarpoq, taakkulu oqaloqatigineqarsinnaapput. Taannalu pingaartorujussuuvoq. Aamma maannamut aatsaannguaq eqqartukkatsinni ila naalagaaffissuit allat, pissaanilissuit allat Kinakkut, Ruslandikkut pineqartillugit. Isumaqarpunga aamma oqaatigisariaqartoq, USA-mik suleqateqarnerput, Danmarkimillu suleqateqarnerput taanna qularutigineqassanngitsoq isumaqarpunga. Kisiannili aamma mattunneqassanngilaq, periarfissaqarfitsigut nunanut allanut soorlu Ruslandimut, immaqa aamma Kinamut ilaatigut suleqateqarsinnaasugut. Maannamut Kina saaffiginnissuteqanngikkaluartoq naalagaaffittut. Assorujussuaq qisuariartoqartarnikuuvoq USA-p Danmarkillu tungaaninngaanniit. Kisianni tassa inersimasunngoriartornermi pingaarnerpaat ilagaat isumaga malillugu kiffaanngissuseq pigissallugu kikkut ikinngutigissanerlugit. Aap. Tassa aallartittussannguleramik pressemøde maanna Kangerlussuarmi tassa toqqaannartumik tassa tusagassiortunik katersortitsinermut nuussaagut. Eqqaamallugu tuluttut saqqummiussisoqassammat kalaallisuumullu nutsernera KNR2-mi malinnaaffigisinnaagassiuk. Taanna aamma raatiukkut aallakaatinneqarpoq. Tassa tusagassiortunik katersortitsineq piareerpat aamma maanga uteqqissaagut. So we have some spring water. Very nice, thank you. From Disko Island. Ah, very good. So I hope you can enjoy it. The water is from Pele's hometown. I have to try. Yeah. Good, we can start. Secretary Blinken, it has been a pleasure to have you as a guest in my country, in Greenland. This year we will Ukioq manna tassa Kangerlussuaq 80-iliissoq nalliuttorsiutigissavarput, tassalu Amerikkarmiut taanna 1941-mi pilersissimavaat. Tassalu tassa uagut oqaluttuarisaanitsinni peqatigiilluta ataqatigiinnitsinnullu assersuutissaalluarpoq. Tassa sakkutooqarfioqqaarsinnaarluni maannakkut Kalaallit Nunaanni qitiusumik mittarfissuuvoq. Kangerlussuaq aamma tassa Air National Guardikkut taavalu National Science Foundationikkut aamma suliffigivaat kalaallit ilisimatuut qanittumi suleqatigalugit. Tassalu tamanna taamatut toqqaannartumik qanittumik peqatigiinnitsinnut soorlu qanittumik eqqartorujuatsinnut attuumassuteqarpoq. Tassa taamanikkut tassa uagut taamanikkut nunarsuarmi sorsunnersuup kingorna suleqatigiinnermik ilisimatuussutikkut ingammik nunarsuatsinnut neriuneqateqarnermik pilersitsisumik ineriartorsimavoq, tassalu assersuutissaavorlu aamma Sissittumik suleqatigiinnissamut, tassa tamakkua aamma assersuutissatut ipput, tassa imaattoq ilisimatuussuseq siumukarneq eqqissinarlugu taamaalilluni nunarsuatsinni unamminartut saavanni suleqatigiissinnaanermut assersuutissaavoq, tassa uagut aamma oktoberimi siorna imaattoq USA-mi isumaqatigiissuteqarpugut qanillerumalluta. Taavalu aamma illit maanga tikeraarnerit soorlu tårnimik taasarpaat kammalaativit. Tassa ullumikkut aamma oqaloqatigiinnerput taamaalillugu tunniusimanitsinnut taamatut suleqatigiinnitsinnut assersuutissaavoq. Soorlu ullumi kingusinnerusukkut eqqaagiga Kalaallit Nunaanni avaqqunneqarsinnaanngilaq Issittumi. Aammalu tamanna oqaatigissavara nunarsuarmioqatigiinni tamanna. Uatsinni Issittormiuni qitiuvugut avaqqunneqarsinnaanngilagut. Tassa qularinngilluinnarpara taamatut tassa nutaamik ukiut nutaat maannakkut atuutilersut nunatta akornanni maannakkut tassa ilisimatuussutikkut niuernikkut soqutigisaqaqatigiinnikkullu tassa aammalu avatangiisinik innarlerneqajasumik aamma illersuinermut suleqatigiinnermut. Taamalu inuttut nammineq najukkiartorlutit tikeraarnerit tassa takusinnaavat tassa tamakkua eqqarsaatigalugu unammillernartut saatsinniittut tassa takuat Sermersuaq ullumi oqaluttuunneqarsimavutit silaannaap allanngornerani tunngassutilinnut ilaalu ilanngullugit tassa Kalaallit Nunaat USA-p pisariaqartilluinnagaanni peqarpoq tassa ikinngut qanittoq ammasumik peqatigiinneq iligiinneq tassa eqqisseqatigiinnermik pilersitsinissaq angutserlugu. naalakkersuisoq tassa præsident Bidenimut inullooqqussiterput apuuteqquarput Kalaallit Nunaanni qaquguukkulluunniit pisinnaaleruni tikeraarsinnaaqqullugu. Tassa soorlu oqarfigaakkit qujanaq, tassa qanortoq taanna oqaaseq, taanna alloriarutaagili tassa qujanaq. Jeppe takanna, Danmarkimi udenrigsministeri, oqaaseqassaaq aamma. Qujanarsuaq, naalakkersuisut siulittaasa, qujanaq tikilluaqquatsigut. Kalaallit Nunaat tassa uummatinnuannut qanittuararsuuvoq. Tassa uissuuminaannartarpoq kusanassusiani aammalu tikilluaqqusillaqqissusiani kalaallit aammalu illit Secretary Blinken tassa peqatigalutit nuannaarutigilluinnarpara aamma aaneqatigigukku. Tassa kunngeqarfiup ikinngussuarivaat Amerika aammalu nunarsuarmi peqatigaarput, tassalu Danmarkip Kalaallit Nunaatalu USA-llu ataqatigiinnerat nukittullunilu immikkuullarissuuvoq, tassa ukiuni 80-ini ataqatigiissimavugut, qanittumilu suleqatigiissimavugut, illersornissaq, siumukarnissarlu eqqarsaatigalugu. Tassa uagut, tassa pisussaaffigaarput USA-p Kalaallit Nunaata kunngeqarfiullu sukkulluunniit ajunngitsumik eqqisseqatigiinnermillu ineriartornissamik soqutigisalinnit imaat suleqatigiiffiuvoq. Suu takanna. Qujanarujussuaq, naalakkersuisut siulittaasuat, tassa ulloq manna, ullut marluk matuma siornatigut Københavnimiippunga Pele Brobergilu, Jeppe Kofodilu tassalu nuannaarutigilluinnarpara aamma maannakkut naapeqqikkatta Kalaallit Nunaanni periarfissaqarlutalu illit periarfissaqarlutit naapissallutit kisianni aamma oqaloqatigissallutit tassalu nuannaarutigeqaara tamanna taamalu pilluaqqujumavakka kalaallit naalakkersuisut nutaat aprilimi qinersinerup kingorna. Tassa tamakkua tikitsinnagit tassa maannakkut Israelimi pissutsit, Gazamilu pissutsit, imaat, ilisimatitsissutigilaassavakka tassa Islandiminngaanniit ingerlaarama, Israelimi naalakkersuisuni ilaat oqaloqatigaara tassalugooq sakkuakkunnaarneq anguniarneqalersoq maannakkut. Tassalu ukiuni 24 kingullerni Islandimiinnini tassa imaat, Issittumi siunnersuutini qatigiinni ataatsimeeqateqarpugut tassa nunarsuarmioqatigiit ernumapput Palæstinamiut Israelimiullu pisuussuteqanngitsut pillugit inuunera pillugu. Tassa eqqissineq sakkuaannerlugu neqqullugu, tassa siunissarlu neriunarnerusoq tamatsinnut tussaq pingaarteqqullugu. Tassa maannakkut pisut uterfigissavakkut Kalaallit Nunaanniippunga tassa USA apeqatigiinneq pingaartilluinnarmagu sulilu nukittorsarumammagu. Taamaammat tassa konsulaaterput siornana ukiut 70 atuussimanngitsoq konsulaati ammarparput tassa tunniusimanerput taamaalillugu Issittumi takutipparput. Aammalu tassa illersornissaq erseqqissaqatigiinnissarlu Danmarkimi Kalaallit Nunaannilu pingaartitaralugu taamaammat aamma qanimut suleqateqarsimavugut. Niuernikkut, ilisimatuussutsikkut, aatsitassarsiornikkut, takornariaqarnikkut aammalu peqqinnissaqarnikkut suleqatigiissimavugut assersuutissat marluk taassavakka. Tassa siullermik takusimavarput ilinniartitaaneq eqqarsaatigalugu kalaallit ilinniarfii aammalu Alaskami ilisimatusarfik suleqatigiissimapput tassa assigiinngitsutigut suleqatigiissimapput tassa imaat, takornariaqarnikkut assigisaannillu soorlu aammalu National Science Foundationikkut soorlu aamma maani aamma kalaallinut suleqateqarput, ilisimatusarfeqatigiillutik sermip aakkiartornerani tunngasunik aammalu Atlantic Oceanip avatangiisinut tunngassutilinni tassa sermeq tassa aakkiartornera takussutissaa tassa qanoq aakkiartornera pilertortiginerani assersuutissaavoq tassa periarfissaqarama nammineq aamma takusinnaallugu timmigatta ullumikkut sermersuaq isigalugu qanoq kinguariartortigisoq sermersuaq taama sukkatsigisumik, tupinnaannartumik sukkatigisumik tassa kinguariartorpoq sermersuaq, nunarsuup kissakkiartornera pissutigalugu kalaallillu tamanna qanimut isiginnaarpaat aammalu kissakkiartornera tassa nunagiminnik allannguisoq aamma malinnaaffigaat qanimut. Tassa taamaammat periarfissaqarpugut maannakkut oqaloqatigiissutigiinnarnagu, atuffasseriinnarnagu kisianni isitsinni nammineq takullugu aamma tamanna assut tuaviornartumik misigisitsivoq. Tassa taamaalillugu tassa Kalaallit Nunaanni tassa imaattoq ukiuni qulini tullinnguuttuni nukissiuutitigut nutaat atornissaannut anguniakkagut USA-mi imaattoq ilungersuutigaagut tassalu aammalu covid-19 tuniluunnera takinngorna tassa imaattoq demokratiimi pingaartitat naleqartitat aamma illersorneqarnissaat nunarsuarmi aamma tamakkua pingaartippagut aammalu USA-mi aamma tassa suleqatigut qanilliartorumavugut soorlu Reykjavikimi eqqammerpugut Arktisk Rådimi ataatsimeeqataaqqanerlu tassanilu aamma eqqaavara. Tassa imaattoq sakkugaffeqanngitsumik issittoqarfiussasoq pingaartikkatsigu aammalu aningaasarsiornikkut, ineriartornikkut, atajuartussami ineriartortitsineq aamma pingaartillutigu. Ingammik aamma nunaqaqqaartut eqqarsaatigalugit nalunngilarput Kalaallit Nunaat tamanna aamma pingaartikkaat Danmarkip aamma tassalu peqatigiilluta tamakkua piviusunngortinnissaat suleqatigiissutigissavagut. Qujavunga. Thank you. Qujanaq. And to the last, I will Naggataatigullu uanga oqaqqissaanga assorsuaq nuannaarutigaara Kalaallit Nunaanni siuttutut, Kalaallit Nunaanni siuttutut tassa USA-p imaattoq taamatut nunat tamalaat akornanni politikkeqarnermut imaattoq akueqqilernera assorsuaq nuannaarutigaarput aammalu nunat tamalaat akornanni isumaqatigiissutit soorlu Parisimi isumaqatigiissut eqqarsaatigalugu. Aamma tassami uagut eqqissineq pingaartillugu ineriartorusukkatta nunarsuaq tamakkerlugu aamma issittumi taamaammat oqaatsinnut qujavunga. Takanna. Thank you, Egede. Qujanaq, Egede, Blinken, Kofod aamma Broberg. Maannalu tassa apeqqutissatut ammarparput tusagassiortunut. Apeqqut siulleq tassa Arne Nielseninngaanniit, KNR-minngaanniit apeqqutaassaaq. Tassa naalakkersuisoq Blinken maaniippoq, sumiippit? Aajuna. Tassa præsident Bidenip naalakkersuisuutaa nutaajupput. Sooruna taama pingaartitsigigissi USA-minngaanniit Kalaallit Nunaannut tikeraassallusi taama pilersaajutigalusi naalakkersuisutut? Immikkut eqqaasinnaaviuk sooq Kalaallit Nunaat pingaartiginersi? Qujanaq. Isumaqarpunga uanga oqartutit, oqaatsitit eqqarsaatigalugit tassa uagut maannakkut siumut ingerlaniarsarivugut ullumikkuinnaanngitsoq kisianni ullut tamaasa tassa kissaatigatsigu itisuumik USA-minngaanniit peqatigiinnissaq nukittooq ilumoortorlu Kalaallit Nunaanni ima pilersitsikkusukkatsigu. Tassa Danmarkimut attaveqarnerput assigiinngitsutigut nukittoorujussuuvoq aammalu attaveqaqatigiinnerput attaveqarnerpullu tassa annertusarniarparput Kalaallit Nunaannut. Tassalu pingaaruteqartutut ullumikkut najuunnitsinnut tassaavoq takutikkusukkatsigu uagut peqatigiinnerput imatut isigigatsigu tassa imaattoq suleqatigiittut assigiinngitsutigut naleqartitatsigut imaattoq soqutigisaqaqatigiippugut, tassa unammillernartup nalaani pingaarutilerujussuuvoq uummarsaqqissallugit taamatut attaveqatigiinnerput nunat naleqartitatsinnik pingaartitatsinnillu imaattoq assingusumik peqartut. Tassa taamaammat Kalaallit Nunaanni nukarnerput pingaartipparput, tassa taamaammat soorlu konsulati ammaqqammerpoq Nuummi ukiut 70 aamma toqqasimagaluartoq. Tassa tamakkua takussutissaapput qanoq soqutiginnitsiginersugut Kalaallit Nunaat Danmarkillu akornanni attaveqatigiinnissatsinnut. Tassa aamma Issittumi soorunami. Tassa soorunami aamma Arktisk Rådimi soorlu peqatigiilluta ima naapippugut. Tassa takusimavarpullu qanoq ilippanaatillit amerlatiginersut. Taamatut tassa ajoraluartumik qaqutigoortuugaluartut taamatut tassa eqqissineq siunertaralugu ilumoortumik suleqatigiinneq nunat akornanni siuarsaqatigiilluni pingaarutilinnik, nalitsinnut tunngasunut pingaarutilinnik, silaannaap allanngornera ilisimatuussutsikkut misissuineq aammalu ineriartorneq, nungusaataanngitsumik ineriartorneq aamma taanna pingaartumik suleqatigiissutigalugu. Tassa taamaammat tassa qanittumi suleqatigisimavugut Kalaallit Nunaanni Danmarkimilu naalakkersuisut taamatut tamakkuninnga sammisaqarnissamut aammalu tassa anguniagaqarpugut soorlu Naalakkersuisut siulittaasuata eqqaagaa suliniutissat aningaasaqarnermut ineriartortitsinissussat suleqatigiissutigissagatsigit aammalu ilinniartitaanermut tunngatillit. Aamma maannakkut tassa misissorpagut takornariaqarneq nungusaataanngitsumik aalisarneq aammalu ilisimatuussutsikkulisimatuarfillu akornanni aamma suleqatigiinneq aamma tamakkua qinerloorpagut. Tassa allallu soorlu aamma Fulbright programmimik taaneqartartoq, tamakkua tassa peqatigiinnermut nukittorsaataassussaapput, tassa nukittorsaannarnagit naalakkersuisut qatigiit akornanni, naalakkersuisut akornanni kisianni aamma niuernikkut inuit akornaminni ataqatigiittarnerat aammalu tassa neriupputigaara tamakkua qanillisaataassasut inuit akornanni suleqatigiinnissaannut. Tassa uagut nunat allanut politikkeqarnerput ullormiit aallaqqaataaniilli tassa unaasimavoq nutaartissallugu uummarsaqqissallugulu peqatigeeriaaseq, peqatigiinneq ataatsimut assigiimmik eqqarsaqatigiittartunut imaat nukittorsaanissaq siunertaralugu taamani tassa imaat suleqatigiinniarpugut. Apeqqutit aappassaat tassaavoq Frederikke Ingemanniminngaanniit TV 2-minngaanneersoq. Ajoraluartumik tusaanngilara. You should hold it on this way. Ja, imatut tigummigukku immaqa. Up. Sounded good. Well, wait, maybe not. Depends on the question. Immaqa uffa taamaatariaqanngitsorliagassi. No, it works. Una ajunngilaq. Indeed. Secretary of State, Udenrigsministeri Blinken, tassa itinerusumik attaveqaqatigiinnissaq Kalaallit Nunaannut, aammalu Danmarkip kunngeqarfianut, uummarsaqqiineq, aamma Islandimi aamma eqqartorpatit Kalaallit Nunaat tassaannaanngitsoq imaat illersornissaqarnikoq pingaarutilik. Tamakkua sunaana siunertaralugu USA sumik siunertaqarluni sumik neqerooruteqarniarluni Kalaallit Nunaannukarpa? Tassa soorlu Pele Broberg oqartoq Kalaallit Nunaat pisariaqartitaa ima naapertorlugu ingerlasariaqarpugut. Suna ilissi neqeroorutigisinnaavisiuk Kalaallit Nunaannut? Qujanaq. Tassa tunngaveqarluartumik peqatigeereerpugut, suleqatigiissuteqareerpugut, maannakkullu tassa ingerlaqqinnialerpugut massakkut piviusunngortitaq timitalerniarlugu, soorlu assersuusiarisinnaavara maannakkut Naalakkersuisut akornanniinnaanngitsoq, kisianni tassa million dollars arlallit ukiut siulleq aallartereersoq tassa suli aningaasaliissussaalluta aningaasarsiornikkut ineriartorneq eqqarsaatigalugu aamma ilinniartitaaneq soorlu eqqaaritsiakkakku taakkua. Aammalu takornariaqarneq nungusaataanngitsumik, aammalu nunamik ingerlatseriaaseq, taavalu aamma kattuffiit peqatigiitillugit, ilisimatusarfiillu peqatigiitillugit suleqatigiinnissaat tamakkua siunertaraarput, tassa naalakkersuisutullu aamma ullumikkut eqqartoreerparput aqqutissarsiorniarluta nukittorsaanissamut ingammik niuernikkut eqqarsaatigalugu tamannalu tassa sulissutigissavarput. Inuit aamma nalinginnaat akornanni ataqatigiittarnerat tassa covid-19 qaangerutsigu tamanna malunnarsiumaarpoq. Tassa angerlaruma innersuussutigissavara annertuumik tamaanga tikeriartoqqullugit. Kisianni tamakkua avataatigut aamma tassa joint committee-qarpoq. Taakkulu sulissapput makkua anguniakkat anguniagaqarfigalugit. Taavalu aamma nutaanik aamma pilersitsissaagut, tassa tamanna imaanngilaq tassa imaat qulleq ikittaqattaarlugu, qamittaqattaarlugu, piffissaruna eqqarsaatigalugu ingerlaavartumik ineriartortitsiniartumik soorlu tamakkua eqqartoqatigiissutigereerpagut aamma soorlu naalakkersuisut siulittaasuat tamanna pillugu oqaloqatigaara marlullutalu misigisimavugut pisussaaffeqarluta annertuumik qanoq maannakkut iliuutsigut timitalerneqarsinnaanersut, tassa innuttaasut sullissagut pillugit pitsaanerusumik qanoq atugaqarnerulersinnaaneq, sinnerigut taavalu tassa tamakkua eqqarsaatigalugit tassa suleqatigiippugut maannakkullu peqatigiilluta sulinitsinni periarfissanut taanna pilersitsiortorsinnaavugut aamma misilittakkagut ilisimasagut periutsillu pitsaanerpaatortakkagut qanoq imaat soorlu ilinniartitaaneq eqqarsaatigalugu aqqutissiorsinnaavalu innuttaaqatigut qanoq imminnut qanillinerusinnaavagut inuunera pitsanngorsarlugu tassa tamakkua, tassa ukiuni qaammatinilu aggersuni tamakkua piviusunngoriartorumaartakujumaarpasi. Qujanarujussuaq. Tassa apeqqut ima allanertalaaq ukiuni allanertaanerusuni tassa Kalaallit Nunaat pisiarineqarnianngilaa USA-minngaanniit. Taavalu Israeli aamma eqqarsaatigalugu akuunissaat tassa imaat maani unitsinniarneqarnerput taanna Israelimi pinersoq taavalu aamma maannakkut tassa sakkugaakkunnaarneq Gazami pisoq oqaaseqarfigisinnaaviuk? Tassa taamatut Kalaallit Nunaat eqqartorneqartillugu pisuussutsit aammalu sakkutooqarnermut periusissiat tamakkua. Tamakkua tassa inuit 56.000 eqqarsaatigalugit ima tamanna tulluusimaarutissaq sumiippa? Tassa aallartissaanga. Tassa ilumoorpoq apeqqutit siulleq tassa aappaalu Israel eqqarsaatigissaanni tassa Gaza eqqarsaatigalugu takoreersimavakka, nalunaarutit maannakkut saqqummerartut, maannakkut sakkugaakkunnaarnermi kisianni qulakkeersinnaanngikkaluarlugit kisianni Israelimiut nunanut allanut naalakkersuisuat timmisartumut ikiguma oqaloqatigisussaavara angerlaarninni. Tamanna kingornatigut eqqartorumaarpara kisianni maannakkut tassa assersuussinnaavara qaqugukkulluunniit Israelimukarsinnaassallunga imaat sakkugaakkunnaarneq pilersinneqassappat tamannalu neriupputigaara innuttaasut Israelimiut Palæstinamiullu inuunerannut oqilisaataajumaartoq. Tassa piffissaa naapertuupput taamaaliornissamut maannakkullu tassa ukkitaraarput tamakkua nalunaarusiat maannakkut takusagut nutaat ilumoornersut qulakkiilaariarlugit taavalu præsident Biden soorlu oqartoq tassa soqutigaarput sakkugaakkunnaartoqassasoq Israelimi. Thank you. Qujanaq. My foreign minister will answer your question. Nunanut allanut naalakkersuisuma apeqqutit akissavaa tassa apeqqutit qujanaq. Qularutigineqassanngilaq inuppassuaqartoq maannakkut eqqarsarluni imaat sumiiffiit eqqarsaatigalugit tassa tassa soorlu ulluni kingullerni paasisarput Blinkenip Københavnimiimmat aammalu Arktisk Rådimi ataatsimiimmat Reykjavikimi ullumilu tassa pingaartutut oqaatigissavarput tassa manna pisiniarnerunngilaq. Tassa nunami pisiniarnerunngilaq, soqanngitsumik, inoqanngitsumik pisiniarnerunngilaq. Blinkenip ersarissaassuutigaa inuit pillugit tamaaniilluni, Issittumi inuit pillugit tamaaniilluni, Kalaallit Nunaanniittut inuit pillugit. Tassa taamaammat uagut tungitsinninngaanniit tassa angassimaarutissaagut tamannak Blinkenip taamatut pulaarmatigut aammalu tassa aamma nalunngilarput pisussaaffilippassuusoq nunarsuarmi tassa pisussaaffeqartorujussuusoq aatsaannguaq aamma pisussaaffik silaeqqaavat tassa taamaammat uagut taamaammat immikkut isigaluta tikeraarmatigut nuannaarutigilluinnarparput aammalu eqqartortuartarsimavoq qanoq ataatsimiinneq kinguneqartissinnaavarput soorlu immaqa journalistit immaqa nalusaraluarpaat taamaattoq tassa tunutsinni inuppassuaqarpoq ulapporissunik taakkulu tassa ikiuutaapput qanoq nunat assigiinngitsut akornanni suleqatigiinnerusinnaanersugut. Kisiannili manna tikeraarneq uatsinnut imatut isumaqarpoq tassa ilaannikkut takutittariaqaratsigu nunarsuarmioqatitsinnut takutittariaqaratsigu ilumut suleqatigiittugut, attaveqatigiittugut, aammalu Arktisk Rådimi tamanna aamma eqqaavara. Aammalu Secretary Blinkenip tamanna tassa maanna juunnermini takutippaa. Soorlu nammineq oqartoq imatut qulleq qameriarlugu nutaaq ikeqqittaqattaarlugu, kisianni tassa inuit uku akornanni pisut, nunallu akornanni pisut maannakkut ingerlakkigut. Tamanna tulluusimaarutigeqaarput USA taamatut immikkut piffissalerluni tikeraarumatigut Blinken tikeraarneratut. Neriuppunga akissusimassallugu apeqqutit. Uangattaaq ilassuteqalaassaanga tassa siullermik USA tassa ilerisarput pingaarnerpaajuvoq qallunaat kalaallillu akornanni. Tassalu imaat isumannaatsuunissatsinnut toqqammaviliilluarpoq. Ukiullu qulikkaartorpassuit taamatut suleqatigisimavarput taannalu siumukarneq ineriartorneq tamassa ima taamatut suleqatigiinnitsinni imaat aallaaveqarpoq. Makkulu tassa naleqartitat taakkua illersortariaqarpagut, suleqatigisagut illersortariaqarpagut, taamaammat tassa nuannaarutigaara Secretary Blinken, Tony, tamaanga Danmarkimut Kalaallit Nunaannullu tikeraarsinnaammat, taamatut qanilluinnartumik suleqatigiumalluta. Aamma uagut tamanna tassa taamatut anguniakkat taamaattut angorusuppagut, aningaasarsiornikkut periarfissat eqqisseqatigiinnermut suleqatigiilluni siumukarnissaq tamanna suleqatigisaqaarput Atlantikup avannaani. Ullumikkullu isumaqarpunga aamma tikeraarneq manna naqissusisoq taamatut sivisuumik suleqatigiissimanitsinnut takussutissaasoq siunissamut. Aammalu tulluusimaarutigaara soorlu biilitulli aamma Kalaallit Nunaat Danmarkilu tikeraarmagu aamma taamatut ititigisumik taamatut suleqatigiinniarluni ima takutitsimmat soorlu apeqqutit annertuut piinnarnagit kisianni aamma inuttut inuit akornanni niueqatigiinneq kulturikkullu tunngasut, tassalu aamma nunarsuarmi silaannaallu anngoriartorneranut tunngassutillit tamakkua tassa soorlu aamma tassa nalunaarutigerpugut Arktisk Rådimi pingaarutilimmik taamaammat tamakku pingaaruteqarput uangalu tassa Danmarkiminngaanniit tulluusimaarlunga qutsavigerusuppakkit Danmark sinnerlugu aammalu kollegaat suleqatigalugu. Tassa naggataatigut tassa ataqatigiinnermik ukiunik 80-inik oqaluttuarisaanertalimmik pilersitsisimavoq tassa taamaammat maani tassa tikeraarfigineqarnerput tassa alloriarnermut tullinnguuttumut takussutissaavoq, qujanarujussuaq tikeraaratsigut. Neriuppunga takoqqikkumaarlutit aammalu immaqa præsidentersi ukiuni sisamani aggersuni. Qujanaq, qujanarujussuaq. Tunuliaquterput kusanavippoq. Piariilerpagut. Yes. Tassa takoqqammerpagut aatsaannguaq tusagassiortunik katersortitsisut Kangerlussuarminngaanniit. Tassa Lars Emil, aatsaannguaq tusarnaaqqammerpatit tusagassiortunik katersortitsinerat Antony Blinkenip USA-p nunanut allanut ministeriat, Jeppe Kofod danskit nunanut allanut ministeriat, naalakkersuisuni siulittaasoq Múte Bourup Egede, nunanut allanut naalakkersuisorput Pele Broberg. Maannakkut tusagassiortunik katersortitsinerat tusarnaareerlugu. Nunatsinnut una uani politikeraarneq taavalu ataatsimeeqatigiinneq qanoq kinguneqartoq, tassa sunnattugut una? Siullermik oqaaserusuppara naalakkersuisut siulittaasuat aamma nunanut allanut naalakkersuisorput ajunngitsumik kiinnerput aamma ajunngitsumik takkorluorput, taanna isumaqarpunga nunatsinninngaanniit nuannaarutigissallugu pisutissaqartoq. Taava aamma tulluulluni maluginiarpara Antony Blinken oqaaseqarnermini inussiarnersumik oqaluppoq diplomatiulluni, diplomatiugamimi, politikerinngornissani sioqqullugu. Kisianni aamma oqaasia una Kalaallit Nunaat USA-llu akornanni suleqatigiinneq, ataqatigiinneq. Taanna annertusarneqassaaq aamma nukittorsarneqassaaq. Oqaatsit taakku marluk atugai assut pingaartippakka. Isumaqarpunga taakku imartoorujussuusut. Maanngitsoq nunanut allanut naalakkersuisup suna tamaat isumaqatigiissutigissagaat, kisianni oqariartuut Amerikamiut naalakkersuisut sinnerlugit USA-mi oqartussaasunut allanut, Kalaallit Nunaannut naalakkersuisunut oqariartuut una Amerikap kissaatigaa Kalaallit Nunaannut suleqateqarnertik annertusarniarlugu aammalu nukittorsarniarlugu. Aamma aappaat oqaatigerusuppara assut pingaarpoq soorunami oqaloqatigiinneq nunatsinnut tunngasut ataatsimut isiginnilluni tupaallaatigivallaanngilakkit, taakku eqqartorpugut eqqoriarlugit taakkuussasut. Kisianni aamma tulluusimaarutigaara Kalaallit Nunaat silarsuarmi tamarmik pisunik qitiusut inisseriataarmat Palæstinap Israelillu sakkuakkunnaarnissaat Kangerlussuarminngaanniit nalunaarutigineqartut tassa sakkuakkunnaaleraluttuartut Kangerlussuarminngaanniit nalunaarutigineqarmat. Kalaallit Nunaata storpolitikkimi inissisimanera aamma tassuuna erseqqippoq. Oqarneratullu ilaatimmisartorsuarminut ikiguni Israelip nunanut allanut ministeria attaveqarfigalugu qularnanngitsumik isumaqatigiissut taanna piviusunngorsimassasoq. Tassa allatut oqaatigalugu Kalaallit Nunaat USA-lut suleqatigiinnerat annertuneqartassasoq nukittorsarneqassasorlu taavalu aamma niuerneq ilanngunneqartoq aamma malugaara aamma Blinkenip tungaaninngaanniit. Maannamut tassa Pele Broberg kisimi oqaatigisarsimagaluarpaa aamma niuernikkut annertusaasoqassasoq, kisianni maannakkut aamma Antony Blinken oqaatigivaa suleqatigiiffigisorpassuit taaguaramigit aamma niuerneq ilanngummagu. Tassa imaappoq niuernikkut aamma ineriartortitsinissamut periarfissaqaleriartussaaq maani tikeraarnerup matuma kingorna. Oqaatigisat una tusagassiortunik katersortitsinermi nunarsuarmi pisunik saqqummiussineq nunatsinnut nunatta nunarsuarmioqataaneranut taavalu nunatta isigineqarneranut tamanna qanoq kinguneqassava? Tassa nunarput nunarsuarmioqataanera uppernarsaarneqarpoq tassani ila. Imaanngitsoq suna tamarmi Københavnikkoorluni nunatsinni apuuttassasoq, kisianni maannakkut Kangerlussuarminngaanniit nunanut allanut ministerip USA nunanut allanut ministeria nalunaarpoq sakkuakkunnaaraluttuartut Israel Palæstinalu taanna ilaqangersuarli inuusuttunnguugulli taakkua sorsuuttut sakkuakkunnaarnissaq anguneqarsinnaanissaa ilimanarsimammat oqaatigaa tamanna pigaluttuartut nalilerini. Aamma nunarput internationalimik, globalimik nunarsuaq tamakkerlugu politikkikkut inissittutullusooq ippoq. USA Kalaallit Nunaat kisimi eqqartorneqarnani kisianni aamma nunatsinninngaanniit Israel Palæstinalu isumaqatigiinniarnerat, taakkua isumaqatigiinniarnerat oqaaseqarfigineqarmat. Oqarputit inuusuttunnguullutillu tassa taakku tusartalerlugu. Maannakkummaa qassinik ukioqarpit? Tassa ukiut kamerlorujussuupput. Tassa inissinneqartigatsigu qanga pisimansuuneq. Ja, tassa maannakkut 75-ilialuttuarpunga qaammatit sisamat qaangiuppata. Torrak. Uterfigeqqissavakkit. Sara Olsvig, illit aamma apererusuppakkit. Aatsaannguaq tusagassiortunik katersortitsisut USA, Danmarki, tassa nunarpullu ataatsikkoorlutik tusagassiortunik katersortitsipput. Saqqummiunneq oqaatiginiagaat soorlu niuernikkut suleqatigiinneq, silap pissusaanik pillugu akiuiniaqatigiinnermut suleqatigiinneq. Tamakku eqqartorpaat. Nunatta sunik pissarsissutigivaa uani tusagassiortunik katersortitsineq eqqarsaatigissagaanni? Immikkut maluginiarnarpoq una nunanut allanut naalakkersuisoq Blinken Amerikameersoq suleqatigiiffissatut taakkartugai tassaasut Kalaallit Nunaata suliassaqarfiit tigoriigai. Tamannalu isumaqarpoq Amerikamiut nunatsinnukarput Kalaallit Nunaat nammineq suliassaqarfiit akisussaaffigisaasa iluanni Kalaallit Nunaat toqqaannartumik suleqatigiinnerulerumallugu. Taakkartugai tassaapput takornariaqarneq, aalisarneq, ilinniartitaaneq, tassuunatigut suleqatigiinnerup annertusarnissaa. Maluginiarpara aatsitassarsiornermut tunngasunik erseqqerujussuartunik oqaaseqanngitsoq. Naluara tamanna peqquteqarnersoq kuannersuit unitsinniarneqarnerannik imaluunniit sillimanniarnermut attuumassuteqarpallaarniarneranik, tassami kuannersuit uranilu piiarneqanngikkaluarpata aatsitassat qaqutigoortut Amerikamiuni soqutigineqarsimanerat annertuumik aamma maluginiagassaavoq. Taamaammallu immikkut maluginiarpara taannarpiaq uani eqqaaneqarpallaanngimmat. Kisianni tassa suleqatigiiffissat Kalaallit Nunaat USA-llu akornanni toqqaannartumik ingerlanneqarsinnaasut taakkartorpai. Tamannalu isumaqarsimassaaq Kalaallit Nunaat toqqaannarnerusumik suleqatigiinneq nangikkusukkaa annertusarusullugulu. Sara, maannakkut taamatut USA ministeriat nunatsinni tikeraareersorlu tusagassiortunik katersortitsisoqareersoq. Susoqassava tassa maannakkut kingorna? Tassa atorfilittat akornanni suleqatigiinneq soorlu aamma nunanut allanut naalakkersuisoq oqaatigigaa, atorfilittat suliuaannarput. Taakkulu piareersarsimasaat massakkut piviusunngorput. Kingornalu aamma taava nangeqqitassat, suli annertusisassat, Qanoq ullumikkut Naalakkersuisut sisamaasunit oqaatigineqartut tigussaasunngortinnissaat atorfilittat nangittussanngorpaat. Unali aamma eqqaalaarusuppara Amerikkarmiut uani malunnartumik pingasoqiusamik iluatsitserujussuarput. Siullertut USA-p naalakkersuisortaavisa silap pissusiata allanngoriartorneranut akiuinissamut malunnaatilimmik sulerusussuseqarneranik takutitsipput. Tassa silap pissusiata allanngoriartornerata takussutissartaa tassalu nunatsinni sermersuup aakkiartornera. Taanna annermik eqqartorpaa alakkarpaat ullumi. Massakkullu takutitsisinnaanngorput nunamiissimallutik silap pissusiata allanngoriartorneranut assilissatut nunarsuarmioqatigiit akornanni aamma atorneqartartumi tassalu Kalaallit Nunaanni. Aappaattut Kalaallit Nunaannut sillimaniarnikkut suleqatigiinnissaq tuaannarsinnaanissartik angujumallugu Kalaallit Nunaanni suli qaninnerusumik attuumassuteqalerusupput, tassanilu Danmarki aamma avaqqullugu suleqatigiissutigineqarsinnaasut pillugit erseqqissumik oqaatigisaqarput massakkut. Taavalu pingajuattut aamma aatsaannguaq eqqaaneqartutut nunarsuarmioqatigiit akornanni sakkulersorfiusut massakkut immaqa ernumanarnerpaat ilaat tassalu Israelit Palæstinallu akornanni pisut. Tassani aamma pissaaneqarnertik takuteqqippaat tassami utaqqineqarnikoq tassaanikuuvoq Israelimut USA-p oqariartornissaa massakkut unikaallattoqassooq. Tamannalu pisussanngortussaanera naatsorsuutigisinnaavarput Bidenip Blinkenimut taamatut oqaqqusinera eqqarsaatigalugu. Taamaammat pingasoqiusamik Amerikkarmiut uani angusaqarluarpasipput. Aap, Sara, qujanarsuaq. Lars Emil Johansen, illit aamma apererusuppakka qanoq isumaqarnersut maannakkut nunatsinni tikeraartoqaqqammerpugut tassa USA-mi ministereq taava tusagassiortunut katersortitsinermut tusaavagut suut anguniarneraat. Susoqassava maannakkut taava? Soorlu Blinken oqartoq ila, suleqatigiinneq annertusarneqassaaq, aamma nukittorsarneqassaaq, taakku pingaartorujussuupput. Aamma ilanngullugu oqaatigaa ila maannamut Joint Committee uagut naalakkersuisunit nalaanili pilersitarput, pilersinneqartoq. Aamma taanna ingerlaqqissasoq taavalu aamma nutaamik allamik pilersitsisoqassasoq. Tassa atuutereersut ingerlaqqinnissaat, ummarsaqqinneqarnissaat, taava nutaanik pilersitsisoqarnissaa oqariartuutigaa taakku pingaartorujussuupput. Tassa oqaatigisaanut taanna aatsitassarsiorneq ilumoorpoq soorlu annertuumik eqqartussallugu, immaqa tulluartinngilaa, nalunngilaa tikeraakkani qanoq isumaqartoq aatsitassarsiornermut. Kisianni taamaakkaluartoq oqarpoq. Taanna mingutsitsinngitsumik nukissiuuteqarneq. Taassuma annertusarnissaanut iluaqutaasumik aatsitassarsiornikkut Kalaallit Nunaat periarfissat aamma suleqatigiinnissamut tassani periarfissaasut taakku pingaaruteqartut. Tassani tassaapput taakkua aatsitassat qaqutigoortunut taaneqartartut. Taakkua qularnanngitsumik annertunerusumik toqqaannartumillu eqqartornissaat diplomatiugami tulluartippallaarsimanngilaq. Kisianni oqaatigai, oqaaseqarfigitsisarpai. Lars Emil, qujanaq. Tassa studiami isiginnaarutikkullu oqalliseqatigut malinnaanitsinnilu tassa sioqqullugu maani Lars Emil malinnaasoq oqaluttuartorput, oqalliseqatigisarput qujaffigerusuppakka. Taava oqaatigisinnaavara arfinermut tassa erniginnannguaq Antony Biden, eller Blinkenip USA-mut aallarluni aallassaaq. Taama aamma Jeppe Kofod, danskit nunanut allanut ministeriat tassa Danmarkimut aamma aallartussanngussaaq. Taamaalilluta TV-kkut raatiukkullu tassa toqqaannartumik aallakaatitsinerput naammassivarput. Qanorooq toqqaannartumik arfineq-marlunut aallakaatinneqassaaq. Tassanilu Blinkenip Kangerlussuarmi tikeraarnera aamma sammineqangaatsiassaaq. Nittartakkatsinni KNR.gl-imi tikeraarnermut tunngasut aamma atuarneqarsinnaapput. Arfineq-marlunut isiginnaaqqinniarisi.